Բարեւ Հալէպի ժողովուրդ, մենք ուրեմն այսօր ամսու 16, Յունիս 2025, Վեստրոս քաղաքն ենք, Sweden, եւ ես եւ Հուրին եւ Ռաժնին Ամմօ Խոսրոֆին տունն ենք, եւ այսօր Ամմօ Խոսրոֆին հետ պիտի խօսինք։ Ուրեմն Ամմօ Խոսրոֆ, սկսինք, ինծի պատմես Հազարեաններու մասին, ինչպէս հասեր են Հալէպ։ Ինչ որ կը յիշես, քո պապան, քո մեծ հայրիկը, անտեղէն սկսինք ու հետո կամաց-կամաց պատմութիւններ քալենք։ Մա այն ինչ որ ես կը յիշեմ, Հազարեան միայն մեր ընտանիքը գիտեմ, այսինքն, գաղթականութեան անշուշտ բոլորը եկած էին դէպի Հալէպ, միեւնոյն ժամանակ մեծ մայրս կար։ Ուրկէ՞ եկեր են։ Արաբկիրէն։ Արաբկիր։ Արաբկիր, Թուրքիայի մէջ, Արաբկիրէն եկած է։ Ալ ինչ ձեւի տակ հայրս կորսուած էր այդ ժամանակ չեմ գիտեր, քանի տարեկան ըլլալը նորէն չեմ յիշեր այդքանը։ Բայց Հալէպ հասնողը հայրիկդ էր, թէ մեծ հայրիկդ էր։ Մեծ մայրիկս։ Մեծ մայրիկդ։ Մեծ մայրիկս։ Իր ուրիշ, այսինքն, ծանօթներով եւ այլն։ Տարիներ յետոյ ինչ ձեւի տակ այլեւս այդ մեր ծանօթներէն կին մը կար, հանդիպած էր հօրս Սուրիան Պարագայի մէջ։ Եւ մեծ մօրս կ'ըսէ, որ տղադ հոս է, ըսելով։ Այդ ձեւով կ'երթան, կը գտնեն որ իրենց։ Բայց մինչեւ հոն հասնիլը, հայրս կորսուած շրջանին արաբներու քով մնացեր էր։ Որքան, ինչ ժամանակ չեմ գիտեր, այդքան չեմ յիշեր։ Այդ ինչ ձեւով Հալէպ հասած էր եւ հոն Սուրիան Պարագա, հոնտեղ աս ձեւի տակ իրեն կը գտնեն որ։ Եւ հոն Սուրիանի ընտանիք մը կար, առաջին գալուն իրեն տէր եղած էր, Պէյթ Պալլի կ'ըսէին։ Յետոյ երբ որ մայրս, այսինքն իր մայրը կ'երթայ, կ'առնէ, քովը կը պահէ։ Որոշ ատեն մը, կարծեմ, Ճեմիլիա հրեաներուն քով մնացեր էին։ Նորէն կրկին վերադարձեր են Սուրիան Պարագա։ Սուրիան Պարագա, Սուրիանը հիմակուայ, այսօրուայ Սրիան Ադիմէի։ Հայ Սրիան Ադիմէ հիմակուայ։ Okay։ Եւ հոն հաստատուած էին արդէն։ Մինչեւ որ արդէն ամուսնութիւնը հօրս։ Մայրս այդ ժամանակ նորէն Թուրքիայէն եկած էր, անի Լիբանան անցած, որբանոց մնացեր էր։ Ծանօթներու միջոցաւ միջնորդ եղած էին, որպէսզի ամուսնանան, եւ իրար տեսակցելով հայրս կ'երթայ Լիբանան, կը տեսնէ որ առաջ անգամ մօրս չի հաւնիր, որ ետ կու գայ որ։ Okay։ Ալ որոշ ժամանակ մը յետոյ կրկին երկրորդ անգամ կ'երթայ որ եւ բախտը կ'ըլլայ որ, որ ամուսնութեան արժանի ըլլայ։ Կու գան որ, կ'ամուսնանան որ արդէն։ Ես կը յիշեմ, որովհետեւ մենք քարտը դրինք 1939։ 39, այո։ Այո։ Այդ ժամանակ կ'ամուսնանան որ եւ հոն Սուրիան Պարագա կը մնան որ, հոնտեղ վարձուտուներու կար արդէն։ Հոն կը նստէինք, մի քանի տուն վարձու փոխելէն յետոյ, տուն մը գնեցին այդ ժամանակ, կը յիշեմ, ես պզտիկ էի անշուշտ, տակաւին թերեւս 7 տարեկան բան մը ըլլալու էր ատանկ, 55 թուականներուն։ Եւ հոն բաւական երկար տարիներ մնացինք մինչեւ 65 թուականը։ Բայց այդ ժամանակ տուները, գիտես, ամբողջը հողէ շինուած կամ առաստաղները ամբողջը սաճէ են, հին եւ այլն։ Նորոգեցինք, բայց նորոգեցինք մինչեւ Հայրիկին գործը, նախքան քեզի հասնելը, հայրիկին գործը ի՞նչ է։ Բուն արհեստը ինքը արծաթագործ, ժամագործ եւ ոսկերիչ։ Եւ խանութն ալ ներկայիս Սինեմա Հալէպին ճիշդ դիմացովն էր, լաւ կը յիշեմ ատի։ Ալ ընկերներու պատճառով եւ այլն չեմ գիտեր ինչպէս կ'ըլլայ նէ, կորսնցին ամէն ինչ։ Յետոյ կը սկսի շինարարութեան գործերով, երկաթագործ աշխատիլ։ Հիմա, դուն, քու ծնունդդ, 1900 43։ 43։ Դուն եղբայր, քոյր, ոչ թէ։ Եղբայր չունիմ, երկու քոյր ունէի, երկուքն ալ հիմա ողորմած եղած են, մէկը Գոհարիկ, Հայաստան մահացաւ։ Պզտիկ քոյրս Ռոզին, ան ալ Ամերիկա մահացաւ, անի շատոնց է, ուրեմն 71 թուականին էր, քոյրս Ամերիկա գնաց եւ հոն հաստատուեցաւ։ Ուրիշ մէկը չունին, ոչ, քեռիներ ունին, մէկ քեռի ունին Ֆրանսայէն, անոնք ալ նորէն Թուրքիայէն անցած են գաղթականութեան ժամանակ։ Քեռի մը ունիմ հոն, մօրքոյր ունիմ Ֆրանսայէն, նոյնպէս մօրաքոյր մը ունիմ Ամերիկայէն։ Անոնք բոլորը կրցեր են հեռանալ, միայն մայրս մնացեր էր Հալէպ։ Դա, հիմա ասկին քեզմով, դուն ուրեմն Սրիանի տունը ծնած ես։ Հիմա ինչ որ անցեալ անգամ Համբիկին հետ խօսենք, որ Արամեան դպրոցն է։ Այո։ Մէկ հատ հիմա քու, ասենք, հիմա իմ ծննդավայրս արդէն Սրիան է, հոն ծնած եմ ես, եւ այն ինչ որ արդէն աչքս բացեր եմ, այդ Արամեան դպրոցը եւ Սուրբ Յակոբ եկեղեցին նոյն տեղն է, նոյն կալուածին վրան է, պատ պատի այսինքն։ Կը յիշե՞ս թուականով, թէ արիվան երբ կրնայ ըլլալ կառուցուած են ասոնք։ Չեմ յիշեր, գաղափար չեմ, որով ես այն որ կը յիշեմ, աչքս բացեր եմ, գիտեմ ան դպրոց, բայց թուականները երբեք չեմ գիտեր։ Այո։ Իսկ աս Արամեան դպրոցը մինչեւ մանկապարտէզ, մինչեւ քանիերորդ կամ։ Եթէ չեմ սխալիր, մինչեւ չորրորդ ըլլալու էր։ Մինչեւ չորրորդ։ Այն նկարը, որ քովս կայ, արդէն երրորդ դասարանը գրուած է։ Երրորդ դասարանը կայ։ Քովը կարծեմ չորրորդն է։ Ես մինչեւ երկրորդ դասարան հոն նախնական ուսում ստացեր եմ։ Երկրորդ դասարանէս վերջ Հայկազեան վարժարան գացի։ Քիչ մը եթէ պատմես մեզի Արամեանի մասին։ Արամեանի մասին։ Ինչ կը յիշես, պարոններ, անտեղի միջավայրը։ Արամեանի մասին արդէն մանկապարտէզով սկսանք։ Նախքան դասարան մտնելու բակը կար։ Բակը սկիզբը կը հաւաքուէին բոլոր աշակերտները։ Առաջին անգամ առաւօտ լուսոյ աղօթքը կ'ընէինք։ Առաւօտ լուսոյ։ Եւ դասարանները կը մտնէինք, առաջին գործերնիս մատերնիս շիտակ պիտի բռնէինք ուղիղ ասանկ եւ թաշկինակը բթամատին տակ դնելով, մաքուր թաշկինակ անշուշտ պիտի ըլլայ, օրիորդները կու գային, կոնտրոլ կ'ընեն, եղունգները պէտք է ամբողջ կոտրուած ըլլայ եւ մաքուր։ Ամէն օր, ոչ թէ շաբթուայ սկիզբը։ Չէ, ամէն օր, ամէն օր կ'ընային։ Okay։ Ուրիշ կէտ մըն ալ կար, այդ ժամանակ գիտես, դժուար օրեր էին, բոլոր գաղթականութիւն եկեր, օգնութիւններ կու գար մեզի, եկեղեցին կամ դպրոցին նոյն տեղն է, որով սնտուկներով, կարթոն սնտուկներով կաթ կու գար։ Առաւօտները փոշի կաթ կը պատրաստեն տնտես մայրիկը կամ օրիորդները, չեմ յիշեր որ այդքանը։ Եւ ան մէկ աշակերտի մէկ գաւաթ կաթ կու տային եւ երկու կարկանդակ։ Ամէն աշակերտ ունէր իր անձնական գաւաթը, ալամիոն մետաղէ, եւ պայուսակին մէջ կը պահէր, տուն կը տանէր եւ միասին կը բերէր։ Ամէն առաւօտ կու տային աս կաթը եւ կարկանդակը։ Յետոյ արդէն ամէն մէկը իր դասարանները, մանկապարտէզը կար։ Երեք հատ օրիորդ ունէինք։ Յիշե՞ս անուններ, անուններ, այո, կը յիշեմ։ Բուն տնօրէնին, ըսենք, Զապէլ էր անունը, օրիորդ Զապէլ, քոյրը օրիորդ Ագնես, մէկ ալ օրիորդ Ազատուհի։ Մէջէն ամենավախնալիքը օրիորդ Ագնեսն էր, մէկ թեւը կոտրուած էր, թեւին տակը միշտ գաւազանը պատրաստ էր։ Ուրեմն ատկէ շատ կը վախնայինք, որով քիչ մը շատ բան կերպով կը վարուէր աշակերտներուն հետ։ Աս։ Յետոյ Արամեանէն արդէն Հայկազեան։ Հայկազեան։ Երկրորդ դասարանէն ելայ Արամեանէն, Հայկազեան գացի, նորէն երկրորդ դասարան մնացի։ Աղջկանց բաժին, մինչեւ չորրորդ դասարան։ Աղջկանց բաժին, այսինքն այսօրվա հիմա Պետղազեալէն էինք, այո, հոն։ Չորրորդէն յետոյ տղոց բաժին եղաւ, որ չեմ գիտեր եթէ լսած ես, Ֆաուալ Աբու Աբդոյին քով նեղ թաղ մը կար, այո, այդ թաղերէն ներս էր տղոց բաժինը։ Մինչեւ վեցերորդ, արդէն վեցերորդէն շրջանաւարտ ելանք, վերջացաւ։ Ատկից յետոյ այլեւս արհեստին նետուեցայ։ Նախքան արհեստը, Հայկազեանի պարոններ, Հայկազեանի մթնոլորտը, միջավայրը։ Հայկազեանի պարոններէն արդէն բուն տնօրէն բանն էր, Արմէն Անուշն էր։ Յետոյ եղաւ Փիլիպպոս Դերձակեան, Մկրտիչ Մկրտիչեան, Եդուարդ, մականուն չեմ յիշեր, պարոն Եդուարդ կար, Հրայր Մանուկեան, Հրայր Մանուկեան։ Ասի մեր պարոններն է, օրիորդներ են կար, նորէն տնօրէնի աղջկանց բաժին ասի։ Տնօրէնին անունն մոռցայ։ Պիտի միտքս հարցում եկաւ Արամեանէն, երբ որ մանկապարտէզ էիք։ Այո։ Տղաք, աղջիկ էին մանկապարտէզ։ Այո, այո։ Տղա, աղջիկ ամէնը միասին։ Միասին։ Այո։ Հայկազեանը։ Հայկազեանը մինչեւ չորրորդ դասարան երկսեռ էր։ Okay։ Հա, աղջիկ դա։ Չորրորդէն յետոյ ատոր կ'ըսեմ որ Աբադոյի թաղին մէջն էր, տղոց բաժին, հոնտեղը միայն տղաք էին։ Okay։ Ու նիւթերը որ կ'առնէիք հայերէնով, օրինակ, ջոգրաֆիան, աշխարհագրութիւն, Այո, հայերէնով։ Աս նիւթերը հայերէն էր։ Հայերէնով կ'առնէինք կրօնը, աշխարհագիտութիւնը, թուաբանութիւնը, արդէն արաբերէնով միւսները յայտնի էր, ջոգրաֆիա եւ այլն։ Արաբերէնով ի՞նչ կ'առնէիք այդ թուականներուն։ Ջոգրաֆիան կար, յիշեմ որ, ուրիշ թարիխ։ Okay։ Եւ արդէն պարզ արաբ Արաբերէն լեզու, լեզու, այո։ Հայերէնով ալ նոյնպէս արդէն հայոց պատմութիւնը, կրօնը, ասոնք բոլորը կ'առնէինք այդ ժամանակ։ Ու այդ վեցերորդ տարուայ արդէն շրջանաւարտութեան նկարը մենք գրուպի մէջ դրինք։ Այո։ Այդ օրուընէ ընկերներէն մէկը կա՞յ որ մինչեւ այսօր իրեն հետ կապի մէջ ես։ Մէկ մասը կորսնցուցած ենք արդէն, չեմ գիտեր որ կապ չենք պահած, այսինքն ուր են։ Հիմա Աւստրալիա ընկեր մը ունիմ, իրեն ալ ղրկած էի նկարը։ Ահա։ Շատ ուրախացաւ։ Հիմա ալ իրենց ինչ անուններ կը յիշես կոր ըսաւ, ես ալ մոռցեր եմ ըսաւ։ Երեք կամ չորս անուն կը յիշեմ կոր ըսաւ։ Յետոյ թերեւս ալ ճանչնաք, նկարիչ Յակոբ Յակոբեան կար, Հալէպ։ Նկարի մէջ կար այդ անունը, այո, այո, ան ալ Քանադայի, անոր ալ ղրկեցի։ Նոյնպէս։ Գրեթէ ասոնք են, արդէն մէկ մասը կայ որ մահացան, Հալէպ արդէն մահացած էին։ Այո, այո։ Միւսները այլեւս չեմ գիտեր ուր են։ Okay։ Լաւ, վեցերորդը վկայական առինք, հիմա իջանք գործի։ Այո։ Առաջին աշխատանքդ որ գացեր ես։ Լաւ։ Մինչեւ արդէն ես դպրոցը վերջացնեմ, պզտիկ տարիքից կը սիրէի գործը։ Տուն մէջ ես ինծի որեւէ մէկ բաներ կը շինէի, այսինքն, անշուշտ տարիքից համար։ Երբ որ վեցերորդը վերջացաւ, ուղղակի արհեստի գացի եւ նախընտրեցի թոռնոճի ըլլալ, որով միշտ կ'ուզէի բան մը շինել, մէջտեղ բերել։ Ես ալ զէնքերը շատ կը շինէի, կը սիրէի։ Զէնք շինելու պատճառով թոռնոճի եղայ։ Okay։ Հա, այդ ժամանակն արդէն սկսայ զէնքը, որսի հրացաններ։ Բայց ես կ'ուզեմ որ, օրինակ, դուն գացիր թոռնոսը, կը յիշե՞ս, օրինակ, որու քով, վարպետի անունը, Այո։ մարդու։ Առաջին անգամ որ գացի, Սանոսեաններուն քով։ Սանոսեաններուն։ Ավետիս, Աբրահամ եւ Մայք Սանոսեան։ Ասոնք երեք եղբայր, Okay։ օրթախ էին նոյն խանութի մէջ, իրենց քով աշխատեցայ։ Տեղէն կը յիշե՞ս, կ'ենթադրեմ Պուսթան Քլեփ, թէ Սկիզբը որ ես գացի Լերամուն, Լերամուն։ Շիհան հիւանդանոցին ճիշդ կիցը, որ Սանոսեաններուն gas station-ը կայ։ Գազի են կայ, այո։ Նոյն gas station կռնակը շատ մեծ ատելյէ մըն էր, շատ աղուոր կոկիկ ատելյէ մը։ Ամէն տեսակ գործիքներ ունէինք։ Okay։ Հոնտեղ սորվեցայ։ Եւ հակառակ անոր որ արհեստ չէին սորվեցներ այդ ժամանակ, խելֆէները մանաւանդ։ Կը սպասէ որ իրենք ճաշի երթան, ճաշի երթալէն յետոյ որ մէկ թոռնոն պարապի կամ գործիքը, վրան ես փորձեր կ'ընէի մինչեւ որ սորվիմ։ Յետոյ անշուշտ երթալով առաջ դիմեցի բաւական։ Եւ օր եղաւ որ ամբողջ ատելյէն ես յանձն առի։ Ձեռքիս 13-14 գործաւոր կար։ Հայ էին, հետաքրքիր է այս տեղեկութիւնը։ Մեծամասնութիւնը հայ։ Մեծ տոկոսը հայ։ Այո, ամբողջ հայ են, թերեւս այդ ժամանակ առժամեայ կերպով մէկ-երկու այլազգի եկան, բայց առժամեայ։ Բայց բոլորը հայ են։ Ասի խօսինք որ մօտաւորապէս թուական։ Հիմա 58 թուականէն յետոյ ես արդէն արհեստի մտայ։ Դպրոցը վերջացի, ուղղակի արհեստի մտայ։ Մինչեւ 90 թուական։ Մինչեւ Կրնաս ըսել, օրինակ, մինչեւ 90 թուական Սանոսեաններուն քով։ Չէ, որոշ ատեն մը ձգեց գործը, ուրիշ տեղեր աշխատեցայ, բայց վերջաւորութեան ետ իրենք ետեւս եկան, ետ ուզեցին ինծի, բայց երկար ժամանակ իրենց քով մնացի մինչեւ 1990։ Հիմա ամենահետաքրքիր մասը զէնքի ու զինագործութեան պատմութիւնը։ Ուրկէ սկսաւ աս պատմութիւնը։ Թերեւս խնդալիք է սա։ Պզտիկ տարիքին դրամ կը հաւաքէի, այդ ժամանակ կը սպասէինք, ծանօթներ եւ այլն, կամ ծնողքս եւ այլն, այդ ժամանակ 10 ղրուշ կու տային կամ 25 ղրուշ կու տային շաբաթը։ Անոնք հաւաքելով կ'երթայի խաղալիք զէնքեր, ատրճանակներ կ'առնէի, պլաստիկէ կամ ձայն հանելիք։ Ատոնք կ'աւրուէր, կ'այրէի անոնց, որպէսզի նորոգեն կամ նայիմ ինչ է։ Այդ հիման վրան սկսայ որսի հրացաններ շինել, անշուշտ ոչ արդիական, այդ ժամանակ մէկ կապարով կամ ինչպէս որ ըսեմ, թերեւս լսած էք, խողովակէն վառօդը կը լեցնեն, վրան կտոր մը լաթ, վրան կապարը կը դնեն, այդ հին զէնքերուն, այդ ձեւով սկսայ շինել։ Թէ որսի կ'երթայի, ուրիշ ընկերներու ալ շինեցի նոյն ձեւով, երթալով յառաջդիմեցի աւելի, կանոնաւոր, օրինաւոր հրացաններ, նորէն մէկ կապար սեղմող ատրճանակներ շինեցի։ Ատկից յետոյ այլեւս, ինչպէս ըսեմ, այլեւս շատ յաջողութիւն գտանք, օրինաւոր կերպով ամէն տեսակ զէնքեր, ատրճանակներ կը նորոգէի, կ'ընէի եւ կը շինէի միեւնոյն ժամանակ։ Արդէն երբ որ Համբիկը ծնաւ, աչքը բացաւ, տեսաւ տուն մէջ ատրճանակ, հրացան եւ այլն, 3 տարեկանին արդէն հետս որսի կ'երթար։ Ուրեմն ինքն ալ սիրեց աս։ Ուրեմն զէնքը եւ որսը այստեղ իրար հետ կապուած են մէջը, այո, այո, այո։ Ինքն ալ աս ճիւղը հետեւեցաւ։ Վերջաւորութեան ես այն ժամանակ որ կը նորոգէի, արդէն արտօնագիր չունէի։ Չէ՞ որ աթելիէն կ'աշխատէի, կտորներ հոն կը շինէի, տունը կու գայի, մոնտաժ կ'ընէի, կոմպլե կ'ընէի եւ այլն։ Մինչեւ կարգ մը զինագործներու գործերը ես կ'ընէի։ Իրենք այդ կարողութիւնը չունէին, որ այդ մեքենաները, բաները շինեն, այդ կտորները։ Իրենք պարզ նորոգութիւններ կ'ընէին։ Հիմա պատմէք ինծի քիչ մը աս գործին Հալէպի մէջ, այսինքն նախքան դուն սկսիլդ, ո՞վ կար, ո՞վ մարդիկ կային աս գործով կը զբաղէին, հայեր նկատի ունիմ, այո, զինագործներ։ Հիներէն Անդրանիկ Տիւլկերեան, ասի Պոսթան Քլաւի էր։ Նորմալ խանութ ունէր, պաշտօնական ամէն Այո, այո, նորմալ արտօնագիր ունէին, թէ կը նորոգէին, թէ կը ծախէին իրենք։ Okay։ Թլել կար, Մոմճեան, ասոնք միայն կը ծախէին, զէնք կը ծախէին, չէին նորոգեր։ Մոմճեան, անունը չեմ յիշեր, միայն Արման Մոմճեան էր, աղուոր զէնքեր կը ծախէին։ Կային Անազոնեաններ, Յակոբ Անազոնեան, Կարապետ Անազոնեան։ Անազոնեան։ Okay։ Բուն իրենք կարծեմ Գամիշլիի կողմերէն էին։ Իբր հայ ասոնք էին։ Զինագործ ունէինք Յովհաննէս Փիլաւճեան։ Յետոյ Գեւորգ կար, մականունը չեմ յիշեր որ։ Յակոբ Քլըճեան, ասի ներքոյ կողմերն էր նորէն, Ամերիկա գնաց, Ստեփան կար, Ոստան Փաշա էր, մականունը չեմ յիշեր որ, ասոնք զինագործ էին բոլորն ալ, բայց կարգ մը սխալ բաներ աշխատելով փախան գացին։ Ու քու պարագայիդ դուն որեւէ մէկ թուղթ եւ այլն չհանեցիր մինչեւ Համբիկը եկար։ Մինչեւ Համբիկը, այո։ Մինչեւ այդ ժամանակ Բայց մինչեւ այդ ժամանակ դուն արդէն կ'աշխատէիր, այսինքն մարդիկ գիտէին, երբ որ զէնքը կամ մը աւրուի, այո, բարեկամներ եւ այլն, անշուշտ բոլորը կու գային, եւ մինչեւ ըսի չէ, զինագործներու գործերը ես կ'աշխատէի։ Հիմա որ ըսեմ որ Յովհաննէս Փիլաւճեան աղուոր վարպետ էր, անոր նորէն գործերը ես կատարէի, իրեն կ'օգնէի։ Մոռցած եմ նոյնիսկ ծերուկ մը կար Թադէոս, մէկ աչքը նորէն վնասուած էր, ան ալ զինագործ էր, օրինաւոր կերպով կ'աշխատէր։ Մայրանոցին դիմացի կողմերն էր, յետոյ Պէյրութ հաստատուեցաւ։ So, փաստօրէն եղած են մարդիկ։ Ասի մենք խօսինք որ եթէ պատմութեամբ ալ նայինք, 63, այսինքն Բաասէն առաջ կամ Հաֆեզ Ասադի ժամանակէն առաջ, Ասոնք որ մարդիկ ունէին, այսինքն թուղթ, փաստաթուղթ աշխատելու։ Այո։ Ասոնք այդ խորանները որ յիշեցի, այդ ժամանակ ամէնն ալ օրինաւոր կերպով արտօնագիր ունէին եւ կ'աշխատէին։ Այո։ Որսի պարագան։ Այո։ Այս որսի երեւոյթը Հալէպի մէջ, եթէ ատոր մասին մեզի պատմես, ինչպէս մարդիկ կ'հաւաքուէին, ուր կ'երթային, ինչ կը որսային։ Որ գրուպ եղած էին, օրինակ, տարիքոտները տեսակ մը, իրար գտնելով կ'երթային, երիտասարդները նորանան գրուպ եղած, միասին։ Այսինքն, ասի երեւոյթ եղած է Հալէպի մէջ, որ մարդիկ ելլեն միասին հաւաքուին, երթան որսի։ Այո, այո։ Հիմա մեր տունը որ ըսեմ, մեր տունը գրեթէ շաբաթ օրերը առնուազն 10-էն 15 որսորդ կու գային, որ կիրակի օր վաղը ուր պիտի երթանք։ Ժողովը մեր տունը կ'ըլլար։ Կամ բակը կը նստէին, կամ դուրս, ինչպէս որ գիտես, պատուհանին տակը, մայթին վրան, հոն կը հաւաքուէինք։ Եւ որսին սեզոնին համար, օրինակ։ Ու աւելի թռչուններ։ Թռչուն է, մեծամասնութիւն թռչուն է։ Կային, որ խոզի ալ կ'երթային, մենք չէինք երթար խոզի։ Ուրիշ որսորդներ կ'երթային, բայց քիչ էին խոզի գացողներ։ Մեծամասնութիւնը թռչունի որսին։ Ու ուղղութիւնները, նայած այդ ժամանակ, ասի Հալէպի շուրջ կը որոշէիք։ Հալէպէն որ ելլես, ասենք, ամենամօտակայ տեղը, այսինքն, ինչպէս է, Մսլիմիայէն բռնէ, Պապ, Տէր Հաֆեր, Ռաքքա երթալով մինչեւ Մէյատին հասած ենք, մինչեւ Տէր Զօրի շրջանները, Հասաքէ, Ռաքքա, Թել Ապիատ, գրեթէ ամէն կողմ հասած ենք որսի։ Եւ որսորդները, որ կ'ըսենք, որ ընդհանրապես բոլորն ալ հայեր են։ Այո, հալէպահայ են, ձեր գրուպը։ Մեր գրուպն է, բոլորը հայ են, բայց նորէն կային, այ մի քանի հատ կային, որ այլազգ էին իրենք, բայց այսինքն լաւ մարդիկ էին իրենք ալ։ Այո։ Հիմա ուրեմն, եթէ քատրի մէջ արդէն հիմա այլեւս Ամո Խոսրովն է եւ Համբիկը, ես չեմ տեսնար կոր, բայց ինձ համար շատ գեղեցիկ քատր է, սերունդներու շարունակութեան քատր է։ So, ատոր համար, Համբիկ, քեզի ալ բարեւ։ Նոյն օրն ենք, նոյն տեղն ենք։ Ինձի հետաքրքիր է, Համբիկ, պապան, օրինակ, գործը կ'ընէր զինագործութեան, բայց պաշտօնական բան մը չի կար, այսինքն պաշտօնական թուղթ, մուաֆաա կոչուածը չի կար։ Քեզի հետ սկսաւ ատի։ Քու մտքովդ ի՞նչ անցաւ, որ դուն ոտքդ գետինը դրիր, ըսիր, քանի ասքան գործ կ'ընենք որ, պաշտօնական թուղթ պիտի անենք ու խանութ պիտի ընենք։ Ասոր մասին եթէ ինձի քիչ մը պատմես։ Հիմա միտքը ուրտեղէն եկաւ, այսինքն կ'ուզես որ գիտնալ։ Այո, այո։ Հիմա ինչպէս որ պապան խօսեցաւ, արդէն ես 3 տարեկանին սկսայ որսի ելլալ։ Աչքս բացի՝ զէնք, որսի ելլայ կամ ատրճանակ։ Հիմա ինչ ա, մեծնալէս վերջ, օրինակ, կրնամ ըսել 10-րդէն պապային հետ ալ իջայ թոռնոյի գործի, ինչպէս ամառներ որ կ'ըսեն։ Հիմա ատանկ մնացի, երբ որ պապան կը շինէր, կու գայի կը դիտէի։ Ատանկ քիչ հետաքրքրութիւն է, ոչ շատ։ Բայց հիմա երբ որ, օրինակ, շրջան մը եկաւ, որ այլեւս համալսարան վերջացուցինք եւ այլեւս, ինչպէս կ'ըսեմ, որ կեանքի գործի պիտի լուծուիմ, միտքէս մէկ բան անցաւ, որ ան ինչ որ լսած էի պապայէն, որ քիչ առաջ ինչպէս պատմեց, որ մենք զինագործները ամէն հայ ենք եւ ունէինք ատ, այսինքն, ինչպէս կ'ըսեմ, հարստութիւնը մեր հայութեան մէջ։ Այդ շրջանին մէկը չէր մնացած հայ։ Ինչու համար պիտի չի ըլլանք մենք, եւ ես գիտեմ պապայիս, այսինքն, փորձառութիւնը, վարպետութիւնը ինչ է, ինչու պիտի չի օգտուիմ իրմէ։ So այդ բանը հոնտեղէն եկաւ աս միտքը, որ չէ, պէտք է որ մենք բան մը ընենք, ես պէտք է բան մը ընեմ։ So հոնտեղէն սկսանք, այսինքն միտքը եկաւ։ Թէպէտ որ այդ շրջանին արգիլուած էր աս արտօնութիւնը առնելը։ Լման կեցուցած էին Սուրիոյ մէջ, որ չըլլար այսպիսի, Չըլլար ընդհանրապէս, որ չըլլար հայերը։ Չէ, չըլլար ընդհանրապէս, ընդհանրապէս, որ արգիլած էին կամ կեցուցած էին կամ սառեցուցած էին, ինչպէս մարդ կրնայ հաշուել ատի, չենք գիտեր ինչ էր իրենց բաները, բայց մեր ձեւերով կրցանք, այսինքն, այդ արտօնագիրը առնել։ Եւ խանութդ բացիր 1900 96։ 96-էն արդէն խանութդ կայ պաշտօնական, պաշտօնական ամէն ինչ։ Թուղթերը սկսանք 1994-էն, թուղթերու գործը սկսանք, արդէն մօտ 1.5-էն 2 տարի տեւեց, միայն պարզապէս այդ արտօնութիւնը առնելու համար։ Եւ հոն ալ նորմալ պէտք է երթայիր, քննութիւն ընէիր կառավարութեան քով, վկայականը առնէիր եւ նիշերով էր։ Այսինքն մինչեւ ատի քովս կայ ատոր վկայագիրը, որ 20-ի վրայ 19 արդէն առած եմ իբր նիշ։ Եւ Լաւ, հարցումը երկուքնիդ, ով կ'ուզէ պատասխանել, դուք հանգիստ զգացէք։ Տունը միշտ զէնք կայ։ Այո։ Հանգիստ էիք, օրինակ, Համո Խոսրով, դուն տունը երկու պզտիկ ունիս եւ զէնք կայ։ Համբիկ, դուն տունը երկու պզտիկ ունիս եւ զէնք կայ։ Աս կապը ինձի համար, ապահովութեան կապը հետաքրքիր է։ Ինչ Զէնքին վտանգին համար, այսինքն։ Այո, այո, այո։ Որ օրինակ պզտիկները չխաղան, պզտիկները Ես գաղտնի տեղ կը պահէի, իրենք տակաւին պզտիկ էին, չեն գիտեր, եւ մինչեւ հիմա, մինչեւ այս թուական գաղտնի տեղեր կար, որ ինքը չէր գիտեր, աս իջնեն Հալէպ գիտցաւ, մինչեւ այս թուական։ Okay։ Համբիկ, դուն գաղտնի տեղեր, բաներ ունէի՞ր։ Ես չէ, չէ։ Հիմա իմ տղաքս, օրինակ, մեծը հեչ խառնակիչ չէր, եւ միշտ դիմացն էր։ Պզտիկ տղաս չէ, քիչ մը խառնակիչ է։ Քիչ մը խառնակիչ էր, բայց ապահով էին, այսինքն մէջը կապար ըլլայ կամ բան, ատիկա անկարելի է, որ անանկ բաներ մէջ ըլլար։ Ոչ։ Հետաքրքիր է, ասա, հա։ Համբիկ, քիչ մը դուն ինձի պատմէ քու մանկութիւնդ զէնքի հետ կամ ընդհանրապես տան մէջ, այսինքն դուն կարծեմ Հայկազեան սկիզբէն։ Հայկազեան։ Okay։ Բողբոջէն մինչեւ վեցերորդ, հետո Ճեմարան։ Ճեմարան վերջ Մահետ Զիրաի։ Ատկէ վերջ զինագործ։ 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 Համո Խոսրով ինքը երբ որ որոշեց, որ պիտի թուղթը հանէ եւ այլն, դուն ինչպէս էր կեցվածքդ։ Քանի դուն չէիր հանած այդ ժամանակ։ Ես չէի հանած, արդէն ես տարիքս առեր էի, ատկից յետոյ չուզեցի իմ անունիս բան մը ընել։ Ինքը նետուեցաւ, ինքը ուզեց շարունակել այս գործը։ Ես շատ Բաներ կար, որ դուն կ'ընէիր, ինքը չէր կրնար։ Յօժար չէի, որով գիտէի ասոր, այսինքն վտանգները, ինչ, ոչ թէ միայն զէնքին վտանգը, պաշտօնեաներուն աղտոտ ըլլալը։ Մթնոլորտը ընդհանրապես։ Ատոր համար չէի ուզեր, բայց եղաւ։ Ան ալ ըսեմ, որ ինքը արդէն շատ մարդիկ ճանչցաւ, շատ բարձր մակարդակի մարդոց հետ գործ ունեցաւ եւ շատ ալ իրեն կը յարգէին։ Եւ որով ինչ է, սխալ բան մը մենք չաշխատեցանք երբեք։ Եւ իրենք կ'ըսեն, «هذول وراء بتوقع البياض»։ Աս բառը իրենց մեծաւորները կ'ըսեն։ Եւ ատքան տարիներու ընթացքին ոչ մէկ թեֆթիշ կամ ոչ մէկ աղան մէկը չեկաւ կոնտրոլ ընէ կամ բան մը։ Ոչ մէկը չմտցաւ, ոչ մէկ գրասենեակէ։ Որով ամէնն ալ վստահ են մեզմէ։ Համբիկ, դուն պատմէ ինձի որսորդութեան մասին։ Հիմա որսորդութեան մասին կրնամ քեզ ըսել, որ կեանքիս մեծ մասն է։ Ինչպէս որ ըսի, պզտիկութենէն որ սկսեցայ, արդէն 6-7 տարեկանին կը կենայի պապային ընկերներուն հետ, արդէն կը մրցէի, ոչ թէ իրենց։ Կրնամ ըսել, կարելի 12-13 տարեկանին արդէն մարդ գլուխ չէր ելլար հետս։ Նման պապային ընկերներ մինչեւ, այսինքն, միշտ կու գային, օրինակ, վաղը քեզի կը ցցնենք, օրինակ, որսի ժամանակ դասդ պիտի տանք կամ բան, բայց օրին մէկը, այսինքն, մէկը չէր կրցած։ Այսինքն, այդ քանակն է կամ վարպետութիւնը կամ ինչն է, այսինքն, հիմա դէ կեանքիս մէջ շատ բաներ սորվեցուց, իբր որս բառը։ Այսինքն, ըլլայ բնութեան հետ, չարքաշութեան պարագային։ Ամենաշատ սիրած, ասենք, կենդանին որ որսի մէջ։ Հիմա ամենադժուար որսը։ Դժուար չէ, քու ամենասիրածը։ Ճիշտ հոն պիտի գամ։ Okay։ Հոն պիտի գամ։ Okay։ Ուրեմն արաբները ի՞նչ կ'ըսեն, صيد حجال، صيد رجال։ Okay։ Կաքաւը, այսինքն, ամենադժուար որսերէն մէկն է։ Okay։ Ատի իմ սիրած ամենաորս, այսինքն, սիրած որսերէս մէկն է։ Եւ այդ որսին պատճառով ալ պզտիկ արկած մը անցուցինք, որ կապար կերայ աչքէս եւ մինչեւ հիմա ատի յիշատակ պահած եմ, հոս աչքիս մէջն է, պզտիկ գնդիկ մը։ Okay։ Հիմա կայ երկրորդ որս, որ կը սիրեմ, նոյն այդ կաքաւի բանն է, այսինքն, ընտանիքէն է, բայց ատի աւելի Ռաքքա, Ջազիրէի շրջանը կ'ըլլայ։ Երրորդ որսը լոռին է։ Լորիկը, որ Համո Խոսրով, նոյն շարքը քեզի է, նոյն ձեւով, ոչ թէ դուն ուրիշ, ամենակու սիրած որսը։ Նոյն, նոյն ձեւն է։ Նոյնն է։ Եւ արդէն գրեթէ միասին կ'երթայինք։ Վերջաւորութեան արդէն ինքը ուրիշ ընկերներ ունեցաւ։ Կ'երթային առանձին ալ։ Մինչեւ, հա, քիչ առաջ, որովհետեւ մաման ալ կ'ըսէ որ շատ յաճախ որսը ընտանեկան ալ կ'ըլլար։ Այո, այո։ Այսինքն մամա, պապա, զաւակներ, այսպես։ Այո, այո։ Ընտանիքով, այո։ Ընտանիքով կ'երթայինք եւ օրեր կ'ըլլար, որ երկու օր, երեք օր գիւղը կը պառկէինք, գիւղացիներուն քով։ Մեր ծանօթներուն անշուշտ։ Շատ կը յարգէինք, կ'ընէին այս։ Հետաքրքիր երեւոյթ։ Հիմա մինչեւ 18 տարեկան ըլլամ, հոն իրաւունք չունիս, արտօնագիր չես կրնար առնել որսի, այո, ռխսա որ կ'ըսեն։ Կ'ուզեմ չուզեմ պապային հետ ելլայի։ 18-էն վերջ, որ, այսինքն, այդ թուղթը առի, հոն դէ քիչ մը, այսինքն, բաժնուեցանք։ Նորէն երեք քառորդ որս միասին կ'երթայինք նորէն, բայց զատէն գրուպներ ալ ունեցայ, այսինքն, սկսայ հետեւել։ Հիմա որ ըսիր հրամանագիր, ամէն մէկ որսորդ որ պիտի ելլէ, ռխսա կոչուածը պէտք է ունենայ։ Այո, այո։ Եւ ատի ուրկէ կ'ելլէ։ Էմինջինայի։ Էմինջինայի։ Ոստիկանատունէն, այսինքն։ Նորէն յատուկ արտօնագիրներ պէտք է ունենաս, որ կրնաս ատի առնել։ Արդէն աս որսէն զէնք, ատի որ դարձայ գործի։ Քիչ առաջ հարցում հարցուց չեմ տար, որ պապային ըրածները կրնաս ընել, վստահ ոչ պիտի ըսեմ քեզի։ Իբր գործի բերումով։ Օրինակ, իբր այդ ձեռային գործերը անկարելի է, մարդ, այսինքն ճշմարիտ պիտի ըլլայ, որ խարտոցի գործ կ'ըսենք, չեմ կարծեր, որ մէկը կրնայ պապային գործերը ընել, ոչ ես, ոչ ալ ուրիշը։ Բայց այդ գործի պարագային, օրինակ, կրցանք գործը առաջ տանիլ։ Օրինակ, գործեր կայ, որ կ'ընէինք ոչ Սուրիա, ոչ Լիբանան, ոչ հեչ մէկ տեղ չէին ըներ։ Այսինքն, օրինակ, ատոնցմէ ամենան, ասեմ, մէկ երկու օրինակ կրնամ տալ, օրինակ, ատրճանակներու խողովակները անկարելի է, որ մարդ կրնար շինել։ Ատի միայն պապան կ'ընէր։ Ես ալ չէի կրնար ընել։ Ատի գաղտնիք էր, եւ ինչպէս կ'ըսեն ինքը զէնքի կամ ատրճանակի, այսինքն ուսումին մէջ, կ'ըսեն ատրճանակի մէջ որ կայ, ինչպէս կ'ըսեն ճամբան, ատի ամէն մէկ ատրճանակ ունի իր ճիշդ մարդու պասմէին պէս։ Այսինքն չըլլար ատրճանակ մը միւսին պէս ըլլայ։ Թէպէտ որ ֆաբրիկի գործը թող 100 հատ ելլայ, 100 հատ ամէն մէկը տեսակ մը կ'ելլայ։ So ատոր պատճառով որ կրնան ոճրագործութիւնը գիտնալ, որ ասի նոյն ատրճանակն է եղածը, ոճրագործութիւն թէ ոչ։ Եւ ատի ամենադժուարն էր։ Շատ մարդիկ փորձեցին ընել ատոնք, ըլլայ, այսինքն հայ կամ ոչ հայ, գիտես, արդին մարդիկ կարծեն, որ եթէ արդիական մեքենաներ ունենան, կրնան այդ գործը ընել։ Բայց տեղ մը կու գային, որ դիմացին ոչ թէ պատ, շատ հաստ պատ կ'ելլար, որ չէին կրնար, այսինքն, անցնիլ այդ կէտը։ So այդ գործերու մէջ վստահ որ կարգ մը գործեր կան նոր, օրինակ, կրցանք առաջ բերել, գիտես որ տեխնոլոգիան եղաւ, ինչպէս այդ զէնքերուն վրայի նախշները սկսանք ընել, ատոնց plated-ը, որ գոյներու խաղերը, այսինքն շատ ատեններ մարդիկ կու գային կու տային, օրինակ, իրենց կտորը, եւ որ պիտի գային յանձն առնէին, չէին գիտեր, որ ասի իրենց ատրճանակն է։ Իրենք չէին հաւատար։ Եւ քովէս, օրինակ, կտորը պիտի աշխատիմ, ընդհանրապէս նոյնը չէի հաներ։ Ամէն անգամ տեսակ մը պէտք է որ տայի, այսինքն պզտիկ փոփոխութիւն մըն է, որ, օրինակ, Սագոյինը Համբիկինին պէս չըլլայ, Համբիկը Սագոյինին պէս չըլլայ։ Եւ արդէն գրեթէ որ պատերազմէն առաջ դեռ նոր-նոր փոփոխութիւններ կար, որ պիտի մտցնենք գործին, արդէն պատերազմի պատճառով ամէն ինչ եղածին պէս ձգեցինք ու քալեցինք։ Երրորդ սերունդէն յոյս չկայ զինագործութեան հետ կապուած։ Անկարելի է։ Մանաւանդ հոստէի քաղաքներու մէջ։ Հիմա վերջավորութեան չեմ, կը հաւատամ մէկ բանի, որ մէկը որ կը ծնի, հետը պէտք է ծնի աս բանը, ես ատոր շատ կը հաւատամ։ Օրինակ, հիմա Հալէպ եղած շրջանը, օրինակ, տղաս, Խոսրով, օրինակ, հանեցի մէկ անգամ, փորձեցի հանել, բայց այո, հեչ չի սիրեց։ Ոչ ալ միտքին ծայրէն անցաւ։ So ատի կը հաւատամ, որ մէկը կը ծնի, իր հետ պէտք է ծնի աս, born to be։ Okay. Բարին։ Համբիկ, հաճիս քիչ մը եթէ խանութին մասին ինծի պատմես, այսինքն location-ը, ես օրինակ եթէ խանութ մտնամ, ինչ կը տեսնեմ, ինչպէս էր։ Հիմա, իբր location-ի մասին շատ տեղեր փնտռեցինք սկիզբը, օրինակ, մի քանի տեղեր կար մեր միտքին մէջը, բայց հիմա խանութը որ ընտրեցինք, կրնամ ըսել, այսինքն, որ մենք կ'ըսենք Սուրիանի Բարաքաթը, հայերէն, բայց Սրիան Ադիմ է։ Հիմա հոն ինչու ընտրեցինք, որով ապահով շրջան է։ Եւ գիտես, մեր գործը, այսինքն, քիչ մը, այսինքն, վտանգաւոր է, այսինքն, ըսելու պէս, այսինքն, գողերու, այսինքն, բաներ, target է, ինչպէս որ կ'ըսեն։ So, հոն երբ որ որոշեցինք, այսինքն, որ հանդարտ, հարց չեղած թաղ է։ Ուրեմն, Սրիան Ադիմ է, կրնամ քեզի բացատրել, որ կար եկեղեցին Սրիան կաթոլիկներուն եւ կար Սրիան բողոքականներու եկեղեցին։ Ճիշտ երկու եկեղեցիներուն մէջտեղի թաղն էր։ Թաղին ճիշտ երկու եկեղեցիներուն մէջտեղն էր, իբր location։ Հիմա իբր խանութ, խանութը երկու մասի բաժնուած էր։ Անուն ունէր դուրսը դրուած։ Անուն չէ, չէինք դրած, միայն Համբիկ եւ Խոսրով, այսինքն պէտքութիւն չունէինք հոն տեղը անուն դնելու։ Այսինքն, որ մենք, մէկը որ եթէ պիտի գար մեր քով, նման Սրիանի տարածքին, որու որ հարցնեն ուր է զէնքի խանութը, պզտիկ, մեծ, ծեր, երիտասարդ, կը բռնէին մարդուն, եթէ ասի օտար է անշուշտ Հալէպէն, ձեռքէն կը բռնէին, մինչեւ խանութ կը բերէին, այսինքն պէտքութիւն չի կար մէկը գիտնալու։ Հիմա խանութին պարագան երկու մասի բաժնուած էր։ Դուրսը, որ կ'ըսենք, որ օֆիսի պէս, ներսը գործատեղին էր։ Հիմա դուրսը պարզ օֆիս, սեղան, չորս աթոռ, պզտիկ վիթրին շինած էի, մէջը դրուած էր, այսինքն, զմռսուած թռչուններ, հին ապրանքներ, փամփուշտի սերիներ, այսինքն չափեր, տեսակ տեսակ, զանազան, ատ էր, մի քանի հատ զմռսուած փաթիկներ կային պատերուն վրան կախուած, գոյնը ճերմակ էր խանութին։ Այսինքն, ես ինձ ատեն բան կ'ընեմ ճիշտ բժիշկի պէս։ Այսինքն, զէնքերուն բժիշկը կրնանք մենք մեզի հաշուել։ Հիմա ներսի բաժինը կար մէկ հատ թոռնօ, պզտիկ մատխապ ֆրեզա եւ մենք չարխ կ'ըսենք եւ երկու հատ մենկեմէ կար։ Հիմա, մարդիկ, որ օրինակ իրենց աշխատած ենք, երբ որ հիմա ես չէի ձգեր ներսը մէկը մտնայ, բայց եթէ որ եղաւ եւ մէկը մտաւ, կը նայէր ասանկ, կ'ըսէր՝ հիմա աս ամէն գործ որ ելաւ, հոստեղէն ելաւ։ Այսինքն, չէին երեւակայեր, որ այսչափ պարզ, simple խանութէ մը, այսչափ, այսինքն, ինչպէս կ'ըսեն, գործ մը որ ելած, այսինքն միտքէդ չէր անցներ։ Ինչպէս քիչ առաջ ըսի, որ ընդհանրապէս ճիշտ գծագրիչի պէս որ art կ'ըսեն, պապային գործը ատ էր, խարտոցի գործը ատ է։ Այսինքն կրնամ քեզի քառակուսի պզտիկ պողպատէ մը միտքէդ չելած, այսինքն կտոր մը ելլայ։ Եղա՞ծ է, որ կապուած էք դուրսի, օրինակ, այդ համաշխարհային կոմպանիի կամ զէնք արտադրող կամ իրենց ձեզի հետ կապուած են, քանի Ջաջ պապան ըսելով որ, այսինքն, յատուկ մէկ հատ լրիվ զէնք արտադրած է։ Հիմա ատիկա կապեր եղած են կամ իրենք կամ դուք։ Հիմա կապ ըլլալը անկարելի է, որով հեչ մէկը չէր կապուեր որ Սուրիոյ հետ։ Հիմա մէկ անգամ ան ինչ որ դեռ որ ատ նոր ինտերնետ մտաւ Սուրիոյ մէջ բան, ես կրցայ կապուիլ մէկուն հետ, որ նորէն զինագործ էր Ամերիկայի մէջ, սկսանք իրար հետ խօսիլ։ Վերջավորութեան ինքը հարցուց անուն բան, ես հայ բառը կը գործածէի։ Վերջավորութեան լաւ ըսաւ, եթէ որ, այսինքն, որ քաղաքը կ'ապրիս, արդէն Սուրիա բառը իրեն համար քիչ մը շատ շոք էր։ So, գիտես, Սուրիայի մէջ արգիլուած էր, ոչ մէկ ապրանք ոչ մտնայ, ոչ ելլայ։ So, ատոր համար ընդհանրապէս, որովհետեւ արգիլուած էր, ատ կտորներ չէր կար, so ատ նոյն կտորները մենք կը շինէինք։ Նոյն quality-ով, այսինքն եւ ոչ մէկ գործ որ կու տայինք, վստահ որ հետը գարանթի կու տայինք, տարիներ։ Ա, գարանթի, գարանթի։ Եւ որովհետեւ մենք դժբախտաբար քիչ մը խաբեբայ ժողովուրդ ենք, ես ճիշտ ասոնք ամէնը դոկումենտ ըրած էի։ Ամէնը կ'իջնար սիստեմի մէջ։ Օրինակ, եթէ որ մէկու մը բան մը աշխատած ենք, ըսենք, կտոր մը աշխատած ենք, եւ իրեն կ'ըսեմ, եթէ ասի հոստէն 2 տարի բան ըլլայ, ես եմ պատասխանատուն։ Օրինակ, կրնայ ըլլալ 1-2 ամիս վերջ կամ 5 ամիս վերջ կը դառնար, աս ըրած աշխատածը չեղաւ։ Հիմա ինքը չէր մտածեր, որ մենք գրած ենք, ինչ աշխատած եմ եւ ինչ չափ դրամ առած եմ իրեն, մինչեւ որ, օրինակ, այդ բան արտօնագիրը քովս կը գրուէր, ամէն դոկումենտի մէջ կ'իջնար ասոնք գրուած։ Հիմա, հա, ամէն ինչ գրուած կ'ըլլար։ Թիվեր, ամէնը արձանագրուած էր, չի կորսուիր։ Կու գար, որ ինքը ասին խաբեբայութիւն ընէ, որ օրինակ ըրիք եւ չեղաւ։ Okay, կ'ըսեմ, միայն 2 վայրկեան, չէի հարցներ ալ ինչ է, միայն կ'ըսեմ ինձ արտօնագիրը տուր։ Գիտես, կոմպիուտերի վրան դժուար բան մը չի կայ։ Կ'ելլար լման ֆայլ, օրինակ, okay, ես քեզի ասինչ աշխատած եմ, բայց հիմա եկած է ուրիշ պատճառով դուն եկած ես, շատ մարդիկ կ'ամչնային, այսինքն, իրենց այդ խաբեբայութեանը, բանին։ Անուն մը դրած էիր, գիշեր մի անգամ ինձ պատմեցիր, որ այդ կաշուէ բաներն էին, Համբոթո։ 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 Ադի ուրտեղէն եկաւ, ուրեմն դրացինուս տղան կար, շատ պզտիկ էր, 2-3 տարեկան։ Չէր կրնար Համբիկ ըսել կամ Համբո, Համբոթո բառը ելաւ հետը։ Աս բան ինձի, այսինքն, անունը, ինչպես կ'ըսեմ, անուշիս եկաւ։ Ուրեմն սկսայ ասանկ պայուսակներ, զէնքի պայուսակներ, ատրճանակներ, որ շինուի, ատոր վրայ այդ լոգոն, յատուկ լոգօ մը շինեցինք, որ ընկերս էր ինքը տպարանը, տպարան Սեւուն, ինքը ատոր լոգոն շինեց եւ կաշի վրայ ատոնք, այսինքն, հանեց ատոնք, ամէն մէկ պայուսակներուն վրայ, ըլլայ որսի հրացաններու, ըլլայ ատրճանակներու վրայ, լոգոն իջաւ Համբոթո բառով։ Հիմա խանութին պարագային, որ կը խօսէինք, որ ամենէն կարեւոր կէտը կայ, որ մոռցայ ըսելու, որովհետեւ ատեններ քովերնիս կրնայ ըլլայ 10, 20, 30 կտոր ըլլայ, որսի կամ ատրճանակի, եւ ասի մեծ պատասխանատուութիւն է։ Թէպէտ որ քիչ ասի, որ շատ ապահով շրջան էր մեր տեղը, մենք ատոր փոխարէն նորէն դրած էինք, այսինքն, ապահովական մի քանի, այսինքն, կէտեր։ Օրինակ, առաջինը կար, որ պարզ բանն էր, ալարմն էր։ Եթէ որ մէկը պիտի անցնի արդէն, ալարմը նման թաղը կ'արթնցնէր։ Հիմա հաշուէ թէ հարց եղաւ, էլեկտրականութիւնը կտրուած է կամ ինչ է։ Ալարմը չաշխատեցաւ։ Ալարմը չաշխատեցաւ։ Երկրորդ բան, այսինքն, ապահովական կէտը կար, որ ինչ որ ըսի, որ այդ օֆիսը եւ գործատեղի մէջ դուռ ունէի։ Հիմա դուռին մէջ ատի այլեւս Աստուած չանցներ մէկումը, որով եթէ հոնտեղէն պիտի անցնէր, արդէն հոնտեղինը ըսել է, որ վերջացաւ։ Նման ալարմին սիստեմը կը փոխուէր եւ եղած էր կապար։ Այսինքն ներս մտնողը պիտի ուտէր այդ կապարը։ Okay։ Ոչ թէ մեռցնելու ապագային, այսինքն պարագային, բայց շատ մեծ վնաս կը հասցնէր։ Եւ երկու հատ էր։ Մէկ հատը ձայն էր, առաջին, այսինքն, հանգրուանը, եթէ, այսինքն, ձայնէն չի վախցաւ, փախաւ եւ ուզեց շարունակել, երկրորդը այլեւս իրեն հոն կը կեցնէր։ Առաջին արդէն պիտի փախի, ուզէ չուզէ, անանկ պայթում պիտի ըլլայ, որ առաջին անվնաս է, միայն ձայնը արդէն թաղը կ'արթննար։ Սա պարզապէս ապահովութեան եւ պատասխանատուութեան համար։ Այսինքն, ըլլայ պատասխանատուութիւն կառավարութեան հանդէպ, երկրորդը, այսինքն, եթէ պիտի մտածես նիւթական, այսինքն, հաշիւ ըրէ, եթէ դուն 20-30 կտոր ունիս, այսինքն, ասի այդ օրերու թուականին մի քանի միլիոնի մասի կը խօսինք կոր։ Ատոր համար ապահովութիւնը շատ կարեւոր էր։ Ասի ինձ չէի պատմած։ Խաթամապ։ Ասի խաթամապ, չէ, չէ։ Հիմա եթէ պիտի յիշեմ, ինչեր կայ, կարելի չեմ պատմած։ Հա, ինչ պատմություններ։ Հա։ Ասոնք կարեւոր կէտեր էին խանութին համար։ Չէ, շատ լաւ է, շատ լաւ է, ասի։ Դէ, ալարմը կ'աշխատէր, անա մոռցար, լոյսեր կը բացուէր, հա, թաղամէն կը լուսաւորուէր, պրոժեկտոր։ Հա։ Ալարմ զարկած ժամանակին էլեկտրական, միեւնոյն ժամանակ պրոժեկտորներ կը բացուէր թաղամէն։ Եանի ապահովութեան կողմէ շատ ապահով է, դրացիներն ալ լաւ էին։ Երբեմն կը զգային, որ մէկը հոն շատ կ'երթայ կու գայ, որ խանութին նայէր, գիշեր ժամանակ թելեֆոն կ'ընէին, վայրկեանին կը հասնէինք մենք։ Այդ խանութը գներ էիր, թէ վարձով էր։ Չէ, գնած էր։ Գնած էր։ Ադի պապան 14-ին ծախեց հոս Չքալէն։ Հա, ադի։ Հա։ Հիմա ի՞նչ եղեր է տեղը։ Հիմա իջնալուս արդէն առաջին գործս ըրի խանութս երթամ։ Ի՞նչ եղեր է։ Գացի, ուրեմն հիմա բան եղած է։ Չէ, հագուստի խանութ եղած է, կնկար բան էր։ Գացի արդէն կեցայ կնիկին հետ նախ խօսեցայ։ Ըսի որ ես խանութին տէրն էի հոստեղ։ Հա։ Հապա դուն ըսաւ, բան տէր ըսաւ, Մինչեւ Մէկ հատ ֆաթայրի խանութ մը կայ, կ'ըսես, քովդ է, դրացի դեռ երեւի։ Չէ, դիմացի շարքը, դիմացի շարքը, քիչ մը աւելի վար։ Շատ մօտ, այսինքն, թերեւս 10-15 մեթրով։ Ուրեմն, սկիզբէն անունը եղեր է հոն Բարաքաթ Արման։ Բարաքաթ Սրիան։ Բարաքաթ Սրիան։ Մոսան ալ չէ, որ թաղ մը կար, որ ատեմն ասկարին թաղը Գյումրիէն դէպի վեր կ'ելլէ Սուրնակ։ Այո, այո։ Այդ թաղը անունը հայերուն թաղ էր։ Հոն ամբողջ հայ էին։ Վարէն մինչեւ վեր, Մզրս Հթնի կողմը հայ էր, հայերուն թաղն էր հոն անունը։ Եւ Ասի մինչեւ նոյն ուրֆացիներու թաղն է, անունը հետո Շարիա Ուրֆալի դրին թաղը։ Գրեթէ ուրֆացի են արդէն, մեծամասնութիւն հայերը կամ սրիաները։ Իրենք մեծամասնութեամբ աւելի չոք գիտեմ, որ Ուրֆայէն է եկեր են։ Այո։ Նոյն սրիանցիները Ուրֆայէն են։ Այո, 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 որ ըսեմ, սրիան կամ հայ գրեթէ ուրֆացի են։ Եւ մինչեւ մա հայ ընտանիք կայ, տակաւին կ'ապրի հոն, Մտրես Հթինի դիմացը, երկու քոյր, Վուրաչարլեան։ Ա, մինչեւ մա դեռ։ Մինչեւ մա հոն։ Հիմա մենք Թորոքեան ենք, մինչեւ հիմա։ Մելիքեանն ալ, Մելիքեանը։ Անդրանիկ Մելիքեան մահացաւ։ Յայտնի էր Հումեթմենի մէջ։ Հումեթմեն միշտ պարտէզը, պարտէզը։ Աշականը։ Հիմա մենք չելլելէս առաջ, այսինքն 2010-էն, 12-ի մէջ արդէն կարծեմ մօտ 22 ընտանիք հայ կային դեռ։ Հիմա թերեւս չմնաց վեց-յոթ ընտանիք։ Հետո տոկոսն ալ եղաւ Սրիանի դիտեն, երբ որ բացուեցաւ։ Այո։ Այո, հոն բաւական մարդիկ հոն, այո։ գաղթեցին, գալեցին։ Ինք հայերուն մեծամասնութիւնը արդէն ճամբորդեցին, կամ ասենք Ազիա, Սուլեյմանիա, այդ կողմերը իջան, Մահաթեթ, Բաղդադ։ Իբր հայ Սրիան դիտ գացող չեղաւ։ Մինակ բաները կային։ Առաջին շէնքը, որ շինուեցաւ հայ Սրիան, առաջին շէնքը Համբարձում Գրգարեանն էր։ Սրիան դիտ է, նկատի ունիս։ Այո, առաջին շէնքը, հոն պարտէզ էր ամբողջ։ Ցորեն կը ցանէին, կանաչեղէն կը ցանէին։ Առաջին շէնքը հիմը դնող ինք եղաւ, Համբարձում Գրգարեան, երկրաչափ էր ասի։ Ես պապաս Սրիան Ադիմ է, երեք հատ կամ չորս հատ շէնք ունի, չորս հատ շէնք շիներ է։ Ջոզեֆ Կտտիին հետ։ Կլզի։ Կտտի։ Պետ Կտտի։ Սայդալիեն կար մեր տունէն քիչ մը վեր, Սայդալի Այո, Կտտի։ Կտտի, այո։ Անոր եղբայրը, Ջոզեֆ։ Ջոզեֆ ու Փիեր, երկու հատ մուհանդես էին։ Պապային հետ միասին չորս հատ շէնք կար։ Ջոզեֆ Կրկոյ ալ կար, նորէն մութահիտ էր։ Շատ կար, դիմացի շէնքը շատ կար, շատ կար մութահիտ։ Շատ կար, հա։ Ամոն Խոսրով, հիմա եթէ քիչ մըն ալ պատմես ինծի, հաճիս, թանթիկ Սոնային հետ ինչպէս հանդիպեցաք։ Ամուսնութեան պարագան, ընտանիք կազմելու պատմութիւն։ Համա, քիչ առաջ ինչպէս որ ըսինք, բոլորս աս Սուրիան պարագան էինք։ Թէպէտ այդ ժամանակ ես քաղաք իջած էի արդէն, Ազիա էի։ Բայց միշտ կ'ելլէի, կ'այցելէի Սուրիան, որով ընկերներ եւ այլն շատ ունէի հոն։ Օր մէկը եղբայր մը ունէր, եղբայրը կար, կ'ուզէր որ Լիբանան երթալ։ Այդ ժամանակ ալ Լիբանան երթալը արգիլուած էր։ Ըլլայ մուաֆաղիէ կ'ուզէին, խաղաղ չերթային, թասրիհ կ'ուզէին։ Ես հոն բարեկամ ունէի, միշտ կ'երթայի կ'առնէի, ես ալ որ Լիբանան կ'երթայի, ծանօթ էինք, կ'երթայի կ'առնէի կայ։ Երբ որ ըսաւ որ կ'ուզէ որ երթալ Լիբանան, լաւ, ըսի, ես քեզի կը բերեմ, ըսի, թասրիհ։ Այդ ձեւով իրեն արտօնագիր բերի որ սահման անցնի ըսելով։ Ատկից յետոյ աւելի մօտեցում եղաւ, մի քանի անգամ հանդիպում ունեցանք, այդ ձեւով ծանօթացանք։ Թանթիկ Սոնա, դուն ինչպէս յայտնուեցաւ Ամոն Խոսրովը կեանքիդ մէջ։ Ինչպէս ըսեմ։ Ինչպէս կ'ուզես պատմել։ Ազատ։ Ես սկիզբը իրական ըսեմ, կը սիրէի գեղեցիկ տիպ տղայ կը սիրէի։ Հայ ալ ասանկ որ ամուսնանամ ըսելով, չուզէի, կը սիրէի տիպ ըլլայ։ Անո ես պզտիկուց Խօսքաւ եղած էի հօրքուրիս տղային հետը։ Okay։ Երբ որ ես ծներ եմ, հօրքուրիս ամուսինը, հօրքուրս խօսքաւ ըրեր են ծնողքիս հետը։ Բայց անոր հետը մօտեցումը աղբարի պէս ինծի եղաւ։ Հօրքուրս ուր պիտի երթայ, ուր պիտի գայ, ինծի հետ կը տանէր, որ տղային հետը միասին ըլլամ։ Բայց ես նշանած էի, չէր գիտէի։ Աղբար։ Okay։ Աղբար սէր ունեցայ։ Իշտէ երբ որ ինքը եկաւ, ատ թուղթերը ըրաւ, անկէ վերջը երթալ ու գալ եղաւ, ծանօթացանք։ من أول نظرة. من أول نظرة. Բայց ինչ որ գիտեմ, տանտիկ Սոնան ասորի է, սուրիան է։ Այո։ Լեզուն ինչպես առաջ արաբերէն հանգիստ։ Հայերէն երբեք չէր գիտեր։ Երբ որ արդէն միասին սկսանք մի քանի անգամ երթալ գալ եւ նշանուեցանք, նշանուելէն յետոյ պատիժ դրի իրեն։ Հայերէն պիտի խօսիս, ամէն սխալին գանձանակը դրամ կը դնես։ Okay։ Այդ ձեւով կամաց կամաց սորվեցաւ։ Սորվեցայ, այո։ Իսկ տանտիկ Սոնա, դուն գիտէի՞ր որ ինքը զէնքով եւ այլն աշխատանքը։ Գիտեմ։ Աշխատանքը չէր գիտեր, բայց գիտեմ որ զէնք կը շինէ, որսի կ'երթայ։ Որովհետեւ նշանուած էինք նէ, միշտ զէնքը հետն էր։ Դեռ չէր նշանուած էինք, կու գար նէ մեզի, զէնքը մէջքն էր։ Մեր անգամ ալ մեր տունի մէջ տալ ան ելաւ։ Okay։ Սորվեցնէ ինծի, տալ ան ելաւ մէջէն։ Okay։ Հա։ Ըսի, ասեն ըսի, ես վախցայ։ Վերջ ըսի, ինչո՞ւ պիտի վախնամ։ Ինք գործած է որ ինչո՞ւ պիտի վախնամ զէնքէն, կը սորվիմ։ Ա, տեսակ եղաւ։ Ուր երթայինք, նշանուելնէս վերջը անշուշտ, ուր կ'երթայինք, զէնքը մէջքն էր, առանց զէնքի չէր ելլար դուրսը։ Մէկ անգամ ալ մեծ փորձանք մը կ'անցնէր, որ բայց զէնքը իրեն ազատեց, որ սինեմայէն եկանք, ինծի հասցիր տուն կ'երթայիր կոր շոֆերը։ Հանեց գաւազան էր, երկաթ էր, ինչ հանեց։ Սիխմաշ։ Okay։ Բայց դուն զէնքը միշտ հետդ էր, որովհետեւ բայց զէնքն ալ բանարեր ես, այսինքն թուղթ ունիս, կրնաս շարկել։ Այո, այդ ժամանակ չեմ յիշեր կոր, ունէի, այո, այո։ Որ պզտիկ տարիքուց կը կրէի ես ատրճանակ։ Պզտիկ տարիքուց։ Անի ինչ եղաւ, թաքսին առի, իրեն ըսի տուն հասցնեմ, տուն հասցուցի, ինքը մտաւ, դուռը գոցեց, շոֆերին ըսի ետ վերադարձիր, շոֆերը ինք իրեն բան կ'ընէ, որ թապլոյին տակէն սիխմա շատ հաստատներուն մեծ դանակը հանեց, ու մենք, եանի, մեր յաճախորդներուն լաւ կը նայինք, եանի, կը պաշտպանենք եւ այլն։ Ըսի, որքան ատի, ըսի, ատով պիտի պաշտպանես, ըսի, աս ալ կը պաշտպանէ, ատրճանակ քաշեցի, կուրծքէս, ասը մարդը տեսան, լռեցաւ ես։ Տանտիկ Սոնա, քիչ մը քիչ առաջ ինծի ըսիր, որ որսի ընտանիքով կ'երթայի։ Այո։ Ասոր ալ հաճիս եթէ պատմես, հաճելի է աս պատմութիւնը։ Ատեններ կ'ըլլար, որ ընկերներով, կիներով կը որոշէինք, որ պիտի ելլանք, պիքնիկի պիտի ելլանք։ Կը բերէինք ամէն ինչ բանը, մեր տունը կը պատրաստէինք։ Երկրորդ առտու ամէն մէկը օթոն կ'առնէր, կու գար, ապրանքներ մէջ դնելով, կ'ելլայինք։ Էրիկմարդները որսի կ'երթային, մենք ալ կերակուրներ կը պատրաստէինք, մինչեւ որ կու գան։ Շատ հաճելի, շատ աւոր օրեր կ'անցնէինք իրարու հետ։ Հիմա իրենք երբ որ կը որսան, հիմա քեզի ալ ուրիշ պիտի հարցնեմ, քու ամենաչսիրած կենդանիդ որ պէտք է պատրաստես, չսիրած, որ չէիր սիրեր։ Հեչ բան մը չկար որ չէր սիրէի, ամէն ինչ բան կը սիրէի։ Ամենաշատ սիրածդ, որ ասի եթէ որսան շատ համով կ'ըլլայ։ Ամէն ալ համով էր։ Ամէն ալ։ Ֆռին որ թող ըսէ ինչչափ դժուար է մաքրելը, կը մաքրէի եւ մորթը վրայէն չէր հանէի, որ ամէն մարդ չէր կրնար ընել, թող ըսէ ինքը։ Իլա մորթը հետը կ'ելլար։ Ես մէկ-մէկ կը մաքրէի եւ կը պատրաստէի, բայց փորը չէր մաքրէի, կը պշկայի։ Միայն փետուրները կը մաքրէի։ Կը պատրաստէի, Խոսրովը կու գար, փորը կը մաքրէր, կը պատրաստէինք, ֆրեզերը կը դնէինք։ Երբ որ սիրտերնիս է, բայց գրեթէ շաբաթը երեք-չորս անգամ կրակ կը դրուէր բակը։ Երեք-չորս անգամ օրը, շաբաթը։ Այո։ Դրացիները այլեւս ձանձրացեր էին, ապաժուրները, ապաժուրները գոց էին, հոտը չէ որ իրենց կ'ելլէ։ Կ'ըսեն Սոնան կրակ դրեր։ Սոնան, կ'ըսեն, կրակ կը դնէ կոր։ Նորէն շաուի, շի, շաուի։ Շատ աւոր, շատ հաճելի օրեր էր։ Անէ օր մը դժգոհ չեղայ, նո ինչու որսի կ'երթայ կոր, ինծի կը ձգէ տունը, կ'երթայ կոր ընկերներով կ'երթայ, հեչ դժգոհ չէի, կ'ուրախանայի։ Ընկերներով կ'երթայինք, ինչպէս որ ըսաւ, եւ ընտանիքներով, այսինքն, մեր շրջանակներով կ'երթայինք, երեք մեքենայ, չորս մեքենայ, յանի թէ փիքնիք, թէ որս։ Եւ ինծի կ'ըսէին, ինչու չոճուղը կը ձգես կոր, պզտիկ օրէն գնաց։ Պապան եւ մաման, ղայնանաս, ղայն պապաս կը նեղուէին։ Իրեն երթալուն ալ կը նեղուէի։ Կ'ըսէի, ինչու կը նեղուէք, շաբաթը մէկ օր ունի, իր հաճոյքին պիտի երթայ։ Է, քեզի կը ձգէ կոր, ես ուրախ եմ, կ'ըսէի։ Ես գոհ եմ, թող երթայ։ Ինչ որ, Համո Խոսրով, քու ծնողքդ, օրինակ, զէնքի, բանի հանդէպ խնդիր ունեցե՞ր են։ Ոչ, որ մի ոչ, ոչ, երբեք։ Երբեք։ Գիտեմ, որ աս բանը ձիրք ունեն, կը սիրեմ, որ որքան ալ արգիլեն, մտիկ չի պիտի ընեմ։ Okay։ Այդպես։ Իրենք ինչ է, ամէն ծնող, անշուշտ, մենք ալ ծնող եղած ենք, մենք ալ գիտենք, այդ ժամանակ աս դիւրութիւնները չի կար, մոբայլ եւ այլն չի կար։ Անապատ կ'երթաս կոր, մեքենան կ'աւրուի, ուրիշ հարցեր կ'ըլլայ, անշուշտ սպասողին համար շատ դժուար է։ Մոբայլ չկայ, որ հեռաձայնես, պիտի ուշանանք կամ ասանկ եղաւ այնպես։ Երբեմն ինքն ալ որսի կ'երթար, կ'ուշանայ, փորձանք կ'ըլլայ։ Մեքենան կ'աւրուի, ճամբան կը մնան անապատին մէջ։ Սպասէ, մինչեւ որքան։ Համբիկը շատ կ'երթար որսի։ Եղե՞ր է օր մը, որ, օրինակ, Համբիկը ասանկ ուշացեր է ու դուն ըսեր ես, «Եա, աս ինչ օր է»։ Պատահի։ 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 Անշուշտ նորէն մեր ընկերները միւսներէն կ'հարցնէինք, օրինակ, երբեմն երկու մեքենայով կ'երթար, օրինակ, իրենք մէկ ուղղութիւն, անոնք մէկ ուղղութիւն, մէկը միւսէն առաջ կը հասնէր, օրինակ։ Միշտ կը հարցնենք, թէ արդեօք ինչ է պատմութիւնը։ Են մասնաւոր փորձանքի մը, փառք Տիրոջ, չէինք հանդիպած բոլորս, այստեղ մարդկութիւն է, երբեմն կ'ըլլայ, պատահի, մեքենան կ'աւրուի, բան կ'ըլլայ, ուշացում կ'ըլլայ։ Շատ մերսի, Աստուած ձեզի երկար տանք։ Մերսի։ Շատ շատ հաճելի էր։ Մերսի շատ։ Ձեզի ալ շատ շնորհակալութիւն կը յայտնենք, վարձքերնիդ կատար։ الله يخليك، الله يخليك. Յաջողութիւն կը մաղթեմ ձեր բոլորին։ Մերսի շատ։